There were no words, no way to speak. I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I'd still feel for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. All of my life, I have been waiting for all you give to me. You've opened my eyes and shown me how to love unselfishly. I've dreamed of this 1,000 times before, but in my dreams I couldn't love you more. I will give you my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would still have my heart until the end of time. 'Cause all I need is you, my Valentine. Oh, you're all I need, my love, my Valentine. Oh. Dage senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sibenaken kebaktin enda, kebaktin pemasu-masun perjabun enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas siang wari nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali peberkat ras permulihindu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Gelah tuhu-tuhu malem ateku, kupindoken man bandu, ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu, dingen ersada ukurndu. Filipi 2 ayat. kekelengenNdu e si persadaken anak kami i bas perjabunndu. Malem lau atendu, kam si pasu-pasu i bas gelarNdu, sabap keleng ateNa e simpar nandangi anak-anakNdu. Amin. Bage bas keluarga kami nari si I bas Epesus 5 ayat 22 seh 27 nari. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu bagi patuh man Tuhan. Jadi, si ndehara arus patuh kal man perbulangenna i bas kai-kai pe, bali ras perpulungen patuh man Kristus. Kristus erbahan bage guna mpersembahken perpulungen e man Dibata. Alu katana, kenca ibersihkenna e alu mbas usakna ibahan. Kata Dibata si jadi palas pegegeh man banta, khususna man bandu anak kami duana, i bas kam ngadepi perjabunndu si mbaru. Yohanes 5, merana ayat 5 seh 17, bagenda Kata Dibata. Aku kap batang anggur janah kam dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku, dingen Aku i bas ia, melala nge buahna. Sabap adi la kin ras Aku, la kam ngasup erbahan kai. Kalak si tetap i bas Aku, kalak si la tetap i bas Aku, itektek me bagi dahan, jenari kerah me ia. Ipepulung me dahan e jenari iambekken ku bas api. Adi kam tetap i bas Aku, janah katangKu tetap nggeluh i bas kam, banci ipindondu kai pe atendu janah ialokenndu me kai si ipindondu e. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu. Janah i bas si e ermulia me BapaKu. Kam Kukelengi bali ras Bapa ngkelengi Aku. Tetap min kam i bas kekelengenKu. Adi ikutkenndu pedah-pedahKu, tetap me kam Kukelengi. Bali ras Aku ngikutken pedah-pedah BapaKu, janah tetap Aku ikelengiNa. Si enda kukataken man bandu, gelah inanamindu keriahen janah gelah tuhu-tuhu kal meriah ukurndu. Enda me pedahKu, tapi Aku ngkelengi kam. Labo lit keleng ate si mbelin asangken keleng ate kalak si nggit ngasangken kesahna guna teman-temanna. Lanai mo kam Kugelari juak-juak, sabap sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi Kugelari kam teman-temanKu, sabap man bandu enggo Kuperseh kerina si enggo Kuperseh i bas BapaKu nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku me si milih kam, janah nuruh kam lawes gelah erbuah tangis, dingen buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe pindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e me man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah Aku. Dua, tiga. Betapa indah dan manis pernikahan yang didirikan atas dasar iman teguh, janji setia sampai kematian memisahkan. Disaksikan umur hidupmu. Betapa indah dan manis rumah tangga yang didirikan atas berkat dan kasih-Nya. Bila gelombang arus pencobaan menimpamu, semua teratasi karena Yesus nakodamu. Yesus memberkati pernikahan saudara. Semoga hidup rumah tanggamu penuh dengan kasih sayang. Yesus memberkati rumah tangga berdua. Kasih-Nya mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari jadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Ambah si e sinengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6. Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Yesus, sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Yesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Yesus, "Langa kin iogendu kata tersurat i bas Pustaka Si Badia? Je ikataken maka mula-mulana nari jadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu." Jenari nina si nepasa e, "Jadiken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak kam, Wilson Ginting. Atendu keleng man ndeharandu bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si la sekalak. Bage kap kata Dibata kempak kam, Elvina Susanti Beru Tarigan. Ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara. Bali ras Kristus takal perpulungen, tegel ukurndu mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat bagi ngelayangken buh. Make barang emas, uisken uis mejile. Tapi manusia si i bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas sengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayak ras keleng ate man si empu, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penalin alu kata penalin, tapi pasu-pasulah, sebab kerna si e me kam idilo, gelah buah kari sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakit kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai gia ibahan kam, ia alu kata ntah alu perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata kupindo man bandu gelah kudanci-danci kam duana ngelasken padanndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah kam si mangkutani. Aku, si Wilson Ginting, muat kam si Elvina Susanti Beru Tarigan jadi ndeharaku, kuerpadan tetap ngaloken kam subuk paksa susah ntah senang, bas subuk ceda ate ntah meriah ukur, bage pe subuk sakit ntah sehat. Aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta, seh Dibata nyirangken kita alu kematen. Aku, si Elvina Susanti Beru Tarigan, muat kam, si Wilson Ginting, jadi perbulanku. Aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk paksa susah ntah senang, bas paksa ceda ate ntah meriah ukur, bage pe paksa sakit ntah sehat. Aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta, seh Dibata nyirangken kita alu kematen. Erjimpuh dage kam duana. Aloken dage pemasu-masun idur Dibata nari, Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kam, si Elvina Susanti Tarigan Dahara, aloken dingen pakeken cincin enda, enda tanda kesetian ras kekelengen man bandu. Kan kujaga, segenap cinta yang ada untukmu. Selama nafasku masih berdesak dan jantungku terus memanggil indah namamu. Takkan pernah hati ini mendua sampai akhir hidup ini. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia. Amin. Sipuji Tuhan dage rende kita i bas Penampang Ende-enden nomor 103. Dibata nari. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kekasihku berjanji selalu menemani saat kau bersedih, saat kau menangis. Akan kujaga segenap cinta yang ada untukmu. Selama napasku masih berdesak dan jantungku terus memanggil indah namamu. Takkan pernah hati ini mendua sampai akhir hidup ini. Kasihku berjanji selalu menemani saat kau bersedih, saat kau menangis. Akan kujaga segenap cinta yang ada. Percayalah, satu cintaku untukmu. Selama nafasku masih berdesak dan jantungku terus memanggil indah namamu. Takkan pernah hati ini mendua sampai akhir, sampai akhir hidup ini. Sampai akhir, sampai akhir. Hidup ini. Ku ingin kau tahu, ku ingin kau selalu dekat denganmu setiap hariku. Sudahkah kau yakin untuk mencintaiku? Ku ingin hanya satu untuk selamanya. Ku tak melihat dari sisi sempurnamu, tak peduli kelemahanmu. Yang ada aku jatuh cinta karena hatimu, cintaku. Tak pernah memandang siapa kamu, tak pernah menginginkan kamu lebih dari apa adanya dirimu. Selalu cintaku terasa sempurna karena hatimu selalu menerima kekuranganku. Sungguh indah cintaku. Sudahkah kau yakin untuk mencintaiku? Ku ingin hanya satu untuk selamanya. Ku tak melihat dari sisi